finally guys, anyway, majidule tinene kuti panopa a prophet Shepherd Bushiri finally speaks out. Choyambirira uthengawo Bushiri alemba ku Twitter. Nasemba zoti ku Twitter pachasukwazi bwana. Anyway, komanso china nchonena kuti this is Shepherd Bushiri. Sikuti sokuti ndiyo munamizira yayi. Nakuzanekala kuti kaujini ka mark ka blue kako kamene koko. Ka mark kamene koko kajongi kamene koko kamasonyeza kuona kuti munthu uyu ndi legit. Munthu uyu ndi original. Account yake imene ndithu. Nde uyu ndi Shepherd Bushiri nde wapereka uthenga wake nayenso akuona mmene zinthu zilili pa ground. Okay, anyway, understand kuona kuti sikuti ndi anthu onse. Bushiri si munthu amene amakhala busy ndi zandale. Bushiri to be honest, yes, ali ndi influence yayikulu kwambiri, anthu ambiri millions of people amamutsatira, koma nkhani yokhuza ndi ndale Bushiri sapanga nawo kwenikweni. Right? Ngarama banga underground, it's fine, bobo. Kumano muonekera Bushiri sapanga nawo zandale. Amangopanga zake za business, apanga zake zoendesa chalishi chake. Kumano munthu uso alinze ndalama zambiri. Kumano panopa andi kuye kufika napo yankhula. Sikuti ndekuti yeyo kwani kuna against kuti mwakuti mmene tuganizira ife timaonera ngati mmene angankhulire Kalindo, mmene angankhulire ndani. Komano uyu guys, let's just take it serious. Pofika na Bushiri kuyankhula, let's just take it serious. Nde yeye walemba ku Twitter kwanena kuti the situation for an average Malawian. Tikamatira an average Malawian tuthandiza kuona kuti munthu amene amangoti ndikapeze kuya lero, ndikapeze kuya ndipeze kuya cha lero, an average man, an average Malawian. Sikuti ukambaza munthu amene kwina kuti munake at least umewako wali bwino hayi, koma tukambaza ifeyo ya Malawi amene timayendera kuti amwene kumaleo kanija chani. Tukambaza azibale athu amene ali ku Malawi nso amene akumati amwene tandigeni koni kwacho kujonzeko tandigeni koni mwakoti tukambaza anthu akamene ajawa ndiye amachita kuti an average man, an average Malawian akuti is becoming critical as basic goods are extremely becoming expensive. Akuti omoyo wake ukhala wovuta opsya pamene ma basic goods tizinthu ta simple timene timagwisa ntchito daily in our daily life. On our daily basis, tisopo, timafuta, timachani, tinthu timene titi akuti timene are extremely ndokuti kwambiri zokhala expensive, becoming expensive, kudula zinthu zikudula ko opya Amalawi. Amene ndi Prophet Shepherd Bushiri akwankhoza zimenezi akuti zinthu zikudula chabwino. Akuti while those getting salaries nanga kwa amene akulandira ma salaries guys, anthu amene wawa still receive the same amounts after before devaluations. Ineyo nkhani yina kampapo kuti nazoti devaluation ndiyo yipa ndipo ndikupha komanje ndikuphana devaluation ija kugwetsa kwa ndalama, kuyigwetsa ndalama ija komanje ndikuphana kwakukulu kwambiri. Sentence akamba apa ninakamba ponso kuona kuti akuti anthu amene akumagwira ntchito akumalandira ndalama yomweyo imene amalandira poyambirirayo kwacha asanagwetsedwe before devaluations. Zimene zikuchitika akuluakulu. I believe nde Bushiri akuti so ine ndikukhulupirira kuti we are in a modern world. Tili mu dziko latsopano la nyuwani. Sinzoti kachi chiwa changi chorani ka modern world. Panopa tili panopa tsopano mu dziko loti panopa zinthu zinasintha. We kumene anthu femo ngati sometimes we can put politics aside. Tikutenga ndale nkuzika pambali. Yes, mmene nankhulira mucha kuti Bushiri zandale sikwenikweni, koma akuti titenge ndale tike pambali. Titenge ndale tike pambali. Tikambirane tsopano za vuto limene lili. Aside and discuss
sense tikambeni zinthu za sense osati za nonsense yayi koma za sense wina asapange politicize sinzoti wina akublokera kuti wina asapange posting ngati ya ndale yayi komano iyi ndi reality ya background ndiye usati wina nakuti ayi modana ndi ujeni modana ndi boma limene muli munthu kodi munthu salire munthu devolution yakummenya zinthu zakuvuta zinthu zikuvuta economy ya dziko la Malawi ikupangitsa kuti uluze ma business yako economy ya dziko la Malawi ikupangitsa kuti weyo zinthu zako zasayende usalire usayankhule ungokhala uzingolira ngati mwana wa usalire atanafera kunsana ndiye nakuona kuti we can come together tibwere pamodzi akuluakulu tibwere pamodzi choyambira tiyambe ma religious leaders akuluakulu azitsogoleri azizipembedzowa atsogoleri amene wawa traditional leaders atsogoleri azikhalidwe masenior guys amene akuyankhula ndi billionaire guys amene akuyankhula ndi billionaire amene akuyankhula akuvomereza kuti zinthu bwino komanso anthu ake apo lero avomerezanso kuti sizinayende wina wake still amene alibe kena kalikonse akumakhala kudumpha iyayi apa zinthu zili bwino makuti I don't understand like I don't even understand sura inabushiriwa sura ngajina ujitedza awa sura amasowa ntentana baba awa ndi billions koma still they can see atakuya akuona ndipo after aona ayankhulapo guys the politicians anthu andale from both ruling and opposition parties olamulira amene ali wotsutsa pafunika anthu osewa kukhala kubwera we can come together and discuss solutions tikambirane ma solutions tikambirane kuti akula kodi zizi ma solutions akakhala urani iyi akuti tikindale pambali koma tonse tikambirane kuti guys titana apa kuti ziziyende chifukwa ena I know kuti zoti MCP kusamala zoti iwineso right ikusamala zoti iwineso ikusamala kwambiza ndale that's why amaiwala kuona kuti poti background pajani chifukwa iwo afuna akomedwesa anthu afuna awapange convince anthu kuti zinthu zili bwino ndeyitene muti vote leso iyayi at least khala koni ndi amene common sense yovomereza apuleso avomerezanso apule okha kuchoka pakama pawo avomereza kuona kuti zinthu sizinayende sizinayende 5 years iyi ariko mwapaso 5 years ina the choice is yours Malawi ndoti chisankho chili manja mwanu kuti 5 years ina mwapatsadi kapena basi ukaona nzoti ababa ina siro kupatsana the choice is yours iwo amango kama mbali yawo koma avomerezanso kuti zinthu sizinayende that's the only good thing right ndeno amenda abule kuma anthu enawa ojiawa mbali makhanga kuti akuvutabe komabe guys I'm saying this for someone struggling ero ndi anamaliza pamenepo kuti I'm saying this for someone struggling ndoyankhula izizi kwa munthu amene akuvutika osati iyeyo koma akuyankhula anthu amphawi Sure. Malawian cameras. Right.